Hashimwe sesa muzamure Hashimwe yego neza zamura ibitambaro hejuru Hashimwe tuva hasi Hashimwe unahoraga njya kuvumba mashimwe y'abantu wahemera kubadirisha bataba Yesu tarabagura kubutari araza azura idane yapfuye bibaho yashizwe juride Soma Bibiliya, Soma Bibiliya, oh, ijambo ry'Imana. Soma Bibiliya, Soma So
usanga bapfa gusoma ibihe byose soma Bibiliya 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 hariho abatazi ko Bibiliya ya telefone ituzuye usanga bapfa gusoma ibihe byose soma Bibiliya soma Bibiliya soma Bibiliya soma Bibiliya. Hallelujah. Soma Bibiliya, soma Bibiliya, izakubohora. Amen. Amen. Imbaraga zibohora ziri muri Bibiliya, ijambo ry'Imana. Nituyisoma izatubohora kandi ntituzayisoma tutayitunze. Amen. Amen. Kubera ko ari umwanya w'igitaramo, ababishobora muze guhaguruka dufatanye tumaze akanya twicaye, abafite imbaraga z'umuriro. Mesiya Si ukura w'ibyaha by'abari mu isi yarabonetse n'ukuri. Niwe mwana w'Imana watanze rimwe ku bwacu. Mesi ukura w'ibyaha by'abari mu isi yarabonetse n'ukuri. Niwe mwana w'Imana watanze rimwe ku bwacu. Mesi ukura w'ibyaha by'abari mu isi yarabonetse n'ukuri. Niwe mwana w'Imana watanze rimwe ku bwacu. atanga ibyishimo mu cyimbo cy'abari. Atanga ibyishimo mu cyimbo cy'amarira. Ubugingo mu cyimbo cy'urupfu. Ubugingo mu cyimbo cy'urupfu.
wasize Uwiteka waratashe ntibabimenya bigumiye mu nzu z'imbohe abandi baracambaye ibiguni
nicyo bidutwara turirimbye tuzamuye ibiganza. Imbabazi ziwe shirugo baririmba imbabazi ziwe. Oh, Yesu abaha umugisha. Abamaze kwakira izo mbabazi twongera turamura ibiganza. Shirugo baririmba imbabazi ziwe. Hey! Twabisubiramo kandi. Shirugo baririmba imbabazi ziwe. Bwanyuma twese hamwe. Shirugo baririmba imbabazi ziwe. Shirugo baririmba imbabazi ze. Komera Yesu amashyi menshi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Wino. Aya mashini zo mundu kuri Yesu. Basi kaziza mwese. Hashimwe izina rya Yesu. Hashimwe izina rya Yesu. Hashimwe izina rya Yesu. Ushobora kuzamura amaboko. Hashimwe izina rya Yesu. Tambirwa, tambirwa. Singizwa, singizwa. Ugiye gusimbuka. Hashimwe. Hashimwe. Yego. Hashimwe. Yeah, yeah. Reka twumve. Hashimwe. Yego. Zamura amaboko. Hashimwe. Aha. Bwira mugenzi wawe ngo dusimbuke twese. Hashimwe. Yego. Hashimwe. Hashimwe. Bwira uwo muri kumwe ngo Yesu yazutse. Kandi yazukiye njyewe nawe. Umubwire ngo nijye nawe. Hanyuma abo Yesu yagiriye neza tuvuge cyane ngo amen. Dusimbuke kubwe cyangwa tubireke. Murabyemeye twese. Hashimwe. Hashimwe. Unaje bese.
z'Imana zigufate. Niba ufite agatambaro cyangwa agafurari kazamura, cyangwa Bibiliya twaguze nizo dufite, duserebure Yesu. Tumuvugirize impundu. Mukanizi, Yesu yazutse. Hari indirimbo yanyiriwemo y'Abadivantisiti ivuga ngo kwiriba umusamariyakazi yahinze umushyitsi ubwo yahuraga n'umuyuda muganiriza neza yari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamariya neza bahoraga bamenye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca. Uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'umunyamugore, maze niba karushuko yamenyaga yuko yahuye n'umuyuda usanzwe, ahubwo ahuye na Mesiya. Bimwanga munda kwifata biramugora, azamuka umudugudu asakuza ati bagezi huye na Mesiya. Imunda kandi ahuye na Mesiya, kandi guhura na Mesiya si bisanzwe. Uwahura ahinduka mushya, imyayiguzi narayibutse ubundi mushya. Zamura ikiganza gutya. Ariko Yesu araryoshe. Gira ngo wowe utabigize urokwande uramwihema. Tuzamure haleluya. Barasifiwe. Mutuze gatoya. Tugiye gusoza. Hari umuntu naje watera haleluya twumve. Okay. Batsa amatara gutyo ndi kubabona. Batsa amatara gatoya tuvuga ngo hashimwe Yesu. Musimbuke gusa muzamure bya bitambara. Hashimwe Yesu mwana w'intama w'Imana. Amen. Barasifiwe. Fata note papa. Kuma muri ki. Nifate Yesu. Hashimwe wati sesa. Muzamure hashimwe. Ego. Neza. Zamure bitambara hejuru. Hashimwe. Tuvase. Tubabwire ngo pasika nziza. Abantu batatu bahobere. Amen. Akono tanga. Fata sol.
tunezerwe ariko mukanda akanyenyeri tugure Bibiliya. Ijambo rye rirarema, ijambo ry'Imana rirarema, ijambo rye rirarema, ijambo ry'Imana rirarema, hari indirimbo Pastor Ben madamu waririmbye vuba ivuga ngo nahoraga njya kuvumba mashini y'abandi barebera mu madirisha bataba Yesu tarabagura tubutari araza azura ibane yapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima dusangeza dukora ngero byiza guhata inzira nyabagendwa manura yadusesera kandi mfita masezerano atabarika Zaburi ndirimba siya Dawidi Zaburi ndirimba siya bene Asafu niba mutima ayizanye mfite ubuhamya bw'igendera. Oh, God bless you and the ministries. Reka twongere tuvugirize Uwiteka impundu abari muri iyi nzu. Hallelujah.